Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 22 tarík Jun 2017, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Bormar militari kornale tadarot goijjé Raiciyar tufor garir poltonor morkosot. Bormat foros sulluk goredde iín mochúr óiye hoiyé Indonesiyar embasidore. Naforoti tokrir ókkol eteraz zahér goijjé Menler fottí dormor dhaáiye. Ustad janab Abul Faiz AFK Jilanir intekal. Hóboror tofsil. Raiciyar doura giyé dé Bormar militari kornal Min Aung Hlaing edde nomaindar dái Ceceniar lorair mazé osol hámla goijjé dé Raiciyar tufor garir poltonor morkosot zai tadarot goijjé. Nomaindar dáiye hás gorí Raiciyar militari ókkole estemal goré dé gura gura hátiyar ókkol, fucák ókkol, tufor garir kabiliyot daháiye dé iín ar torbiyoti moidanot militari ókkolor torbiyotore hás diyan diyé. Kornal Min Aung Hlaing edde nomaindar dái Raiciyar hifazoti kaunsilor sekretari Mistar Nikolai Patrushev loi mulakat gorí adomabazi hótom goríbar babote hóbora hóbori ek decóre ek dec zanaibar intezamor anjam dibar asé dé yíanor mocuwara goijjé. Ar dunó decór militari ókkol mili amol gora borái dibar camil hifazoti hissá ókkolot mili ham goríbar babote yó mocuwara goijjé. Bormar kuna kuna hóbor ói giyé goi dé jinis ekkán asé dé yían mesus gora giyé ziyán forók solluk buli Bormar babote Indonesiyar embasidore hoiyé. Indonesiyar somaji midiya ókkolor duara Bormat forók solluk goredde iín ar bout mamla ókkol ziín Bormat ór iín Indonesiyar awamor hane hane ódde etolla awamore buzái dibar kucíc gora zar buli The Global New Light of Myanmar loi intarviu mazé embasidor Mistar Ito Sumadiye hoiyé. Ar ze hóbor ókkol neillé iín awam ókkolore háñsa no hoité bazebar bicí muckil ó ar Bormat dormor azadi asé hoi daháiballa Indonesiyar gorba ókkolore mosjid zedi girzagór ek zagat lot fazade Suler elakat nizai dahá fore buli yó hoiyé. Ehónor hókumotore hár torika loi hámla gorí bodnam goredde takot uggúaye decór cántire nac gorí borbad gorí félaibar moksod loi naforoti tokrir ókkol goredde iínore eteraz gora zar hoi Menler fottí dormor dhaáiye elan goijjé. Decóitta awamor ittehad no báñgiballa federal demokresir oñsá no fan naforoti tokrir goredde iínodde tonkid ar bodnam gorí hámla goredde iín bekkúnore eteraz gora zar hoi elan ó goijjé. Mongdor Rohingya toriki ustad edde kitab lekóiya ar hái iskulor ustad janab Abul Faiz BA BL Malaysiar rajdán Kuala Lumpurot gelle hailla 21 tarikor din beinna intekal ói giyé goi, zibar mokfiratolla duagu. Itarar femilir fuáñti fuáñti fura Rohingya saat asé ar perecanit asé dé yían zahér gora zar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. ANA r hóborore towajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.